Halo YouTube, welcome back to my channel Bang Sandi TV. Ya, di hari ini saya kedatangan tamu ya, Bang Raisman Beo. Jangan lupa channel YouTube-nya Raisman Beo ya, tutorial kendang dangdut, di-subscribe guys ya. Nah, kebetulan di tempatnya Bang Raisman ini itu ada WiFi ID ya Bang ya. Ya. Nah, WiFi ID, dan beliau ingin supaya WiFi ID-nya itu bisa dipancarkan ulang ya. Ya, diperluas. Diperluas lah. Ya. Nah, istilahnya diperluas karena di dapur agak kurang sinyalnya. Kurang, ya. Agak kurang sinyalnya di dapur. Dan kebetulan pas tadi saya ketemu sama beliau juga, oh ada alat nganggur di rumah ya. Nah, kali ini kita akan coba menggunakan tenda N301 ini guys ya. Nah, ini tenda N301 bekas punya saya, ini untuk yang versi lama ya. Jadi mungkin tampilannya agak sedikit berbeda. Kita sambil pakai bahasa Banjar aja nih. Iya, iya. Lah, jadi orang pian nang orang Banjar, Santai aja. Santai aja kita lah di sini. Well, mohon maaf untuk yang tidak mengerti bahasa Banjar, kita sambil campur-campur aja bahasanya hari ini karena butuh penjelasan yang secara intens. Nah, jadi kita akan coba mempelajari bagaimana sih cara memperluas sebuah WiFi atau mempancar ulangkan sebuah WiFi gitu loh. Hari ini kita pakai mode WISP aja lah. Ya. Mode WISP aja dulu, karena kita mempelajari mode repeater, lawan mode yang lainnya, mode AP. Tapi hari ini kita pakai mode WISP aja dulu lah. Ini masih dalam keadaan mati, belum kita hidupin ya, belum kita hidupin. Kita mau hidupkan dulu. Ini sudah di-reset juga sebelumnya. Saya mau colokkan dulu ke sumber listrik. Nah, sudah hidup nih. Sudah hidup teman-teman ya. Kelihatan nggak LED-nya? Silau ya. Nah, ini udah hidup ya LED-nya ya. Oke, kita taruh di sini. Iya. Ini HP saya juga sudah saya rekam, jadi nanti teman-teman bisa melihat langsung tutorialnya seperti apa ya. Mudah sekali, kita akan mengumpamakan WiFi ulun ini nah. WiFi ulun ini sebagai WiFi ID. Iya. Lah, WiFi ulun ini kan ngarannya Loket PPOB Sandi. Nah, ulun sambil melajari sidin lah. Ya. Jadi kita sambil sama-sama belajar, ulun sambil melajari sidin. Mohon maaf kita tidak bisa terlalu banyak di menatap kamera. Kita akan sama-sama menatap di layar handphone saya ya, atau Oke. Kita sama-sama lihat. Oke, kita buka dulu nah, Beo. Nah, ulun kan HP ini masih terhubung ke Loket PPOB Sandi kalau. Ya. Nah, untuk menyeting tenda nih, kita masuk ke WiFi ngarannya tenda nih. Ya. Tenda 6171EO. Kita konekkan ke sini supaya kita bisa menyeting ini nih, gitu. Ya, nah. Siap. Ini masih menyambungkan. Nah, di sini kita sudah terkoneksi ya, terkoneksi. Untuk mengetahui IP dari tenda ini, kita bisa tekan tombol I di samping nih, nah. Nah, dapat IP 0.100, nah. 192.168.0.100. Tuh. Paham ya kalau? Iya. Ya, beliau ini juga S.Kom guys ya. Nah, jadi pasti cepat aja paham-paham hal kayak gini. Cuman tidak begitu ke arah WiFi ya Bang ya, Iya. tapi ke ini, ke Hal yang lain. Hal-hal yang lain gitu ya. Gitu. Terus kita buka ini Bang, buka Google Chrome. Google Chrome atau bisa juga membuka browser bawaan HP bisa. Nah, kan masuk TP-Link. Lain inilah, bukannya ini. Kita masuk ke alamat IP dari tenda itu. Alamat IP-nya 192.168.0.1. Nah. Ah, ini masih terkonek dengan WiFi saya rupanya nih, belum tereset tadi nih, Bang. Iya. Supaya lebih afdol kita reset dulu, Bang. Kita reset dulu lah. Siap. Nah, jadi cara meresetnya, tekan 10 detik. Ini masih ada settingan yang tadi nih. Tekan 10 detik sampai lampunya berkedip. Sampai lampunya ini berkedip-kedip. Nah, berapa detik sudah? Ya, sudah. Kada ingat menghitungnya. Tekan terus. Nah, tekan terus sampai blap, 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 blap gitu. Sudah kah tadi? Blap, blap kah? Kada terlihat ulun tadi. Sudah lah kayaknya lah. Sudah lah? Ya, oke. Sudah. Nah, ini sudah kita reset lah. Kita reset dengan menekan tombol reset yang ada di belakang ini. Nah, ini. Kita cek lagi. Lanjut, guys. Kita cek lagi, guys. Nah, tadi sudah restart dan otomatis HP saya koneknya ke Loket PPOB Sandi lagi. Sekarang kita konekkan lagi ke tenda N301. N ini nih, 6171EO. Oke, konekkan ke situ. Pinggir jalan ini, guys. Menyambungkan. Nah, tersambung lah, tersambung. Nah, bila dia hasil reset, dia otomatis akan masuk ke browser. Nah, di sini, Beo. Nah, yang paling nyaman tuh langsung pilih aja yang tengah nih, dynamic IP. Iya. Pilih dynamic IP nih. Pilih oke aja dulu. Nah, sampai muncul menu, sampai muncul menu. Nah, kan ini kan connection statusnya WAN port unplugged, please plug the internet cable into it. Nah, jadi di WAN-nya nih nah, di WAN-nya kan belum ada koneksi internet dari manapun. Iya. Jadi ini masih mode router bahasanya, belum mode WISP. Kita hendak mempelajari mode WISP kalau buka menu yang paling atas nih. Nah, kanan atas lah. Habis itu pian pilih yang wireless repeating. Pian ja gin, masukannya langsung praktek, langsung praktek lah. Iya. Nah, masuk ke wireless repeating. Oh iya. Tuh. Nah, kan masih mode disable kalau. Ya. Amun pian hendak memancar ulang WiFi pian, pilih WISP tuh. Ya. Santai aja kita, guys, lah, santai aja. Nah, WiFi mana nah hendak pian pancarkan ulang? Oh, WiFi ID pian misalkan ya kalau. Contoh di sini. Nah, ya. Contohnya nih anu nih. Loket. Loket PPB Sandi nih. Nah, pian masukkan passwordnya. Nyaman aja passwordnya tuh. Sandi. Ini saya kasih tahu ya, sandi WiFi saya. Jadi kalau main ke loket PPB Sandi langsung aja masukin WiFi ini. Sandi 1 1 A lagi, anu lagi, sampai lain 1 2 3 3 lain lah, tapi 1 sampai 24. Oke, sekarang pilih oke. Oke lagi. Nah, habis ini inya model anu tuh nah kayak komputer tuh reboot lah bahasa kita kan. Restart. Tunggu sampai 100. Ya, tunggu sampai 100%, sampai kita terhubung lagi dengan WiFi yang tadi. Untuk nama WiFi-nya kita belum rubah. Nama WiFi-nya belum kita rubah nih. Nah, kan kita kan untuk memperkenalkan WiFi kita kan, masa namanya tenda kan mungkin kalau. Ya. Kita pakai Hogden. Nama apa kah WiFi-nya kita kan? Iya. Beo kah ya kalau. Ya, siap. Beo, Beo WiFi. Nah, 100% sudah lah. Buka WiFi lagi, Bay. Buka WiFi lagi. Buka WiFi lagi, geser ya apa? Konekkan ke WiFi. Kita konekkan lagi ke tenda tadi. Muncul aja. Nah, karena otomatis ke loket pun HP ulun nih. Nah, sudah menyambungkan lah. Menyambungkan. Buka lagi anu tadi. Chrome tadi, Chrome browser tadi. Mana browser tadi, yuk? Nah, ini browser tadi. Kita geser ke atas nih. Pilih retry ya, retry aja langsung atau masuk ke 192.168.0.1 tadi. Nah, connection status connect. Iya. Kita connect ke loket PPB Sandi. Untuk memastikannya itu connect apa kada, kita tes, ulun mengikutnya lah. Iya. Kita tes membuka anu, membuka speed test misalkan, tes kecepatannya tah. Nah, jalankan uji coba. Ha, connect am? Iya. Sudah nyaman am nih, lancar am sudah, batal ya. Kembali lagi kita ke settingan. Nah, kita ke settingan, pian mengikut lagi. Kita maulah ngaran WiFi-nya. Ini ya, masuk. Ini masuk titik tiga tuh. Wireless setting. Wireless. Wireless setting. Habis itu tenda WiFi diganti ngarannya. Tenda WiFi diganti ngarannya jadi Misalkan Beo. Ya. Oh, Beo. Pakai password kada? Kada usah password kan kah? Itu tuh Beo dulu lah nama WiFi-nya lah. Iya. Oh ya, Beo. Nah, password, password aja, anggap aja password. Amun handak password, pilih yang paling bawah nih, guys. WPA. Nah, ya, pilih ini paling bawah tuh. Isi passwordnya. Anggap aja password itu 1 2 3 4 5 6 7 8 kau. Sampai 8 kau. Oke. Pilih oke, Bang, kawa kada? Ya, oke. Pilih oke. Nah, otomatis kita akan terlepas dari WiFi-nya, disconnect-nya. Soalnya WiFi-nya pian ganti ngarannya, passwordnya pian rubah jua. Buka lagi WiFi, geser lagi. Nah, buka WiFi lagi. Sampai muncul Beo. Nah, ada kalau Beo, masuk Beo. Nah, masukkan sandi yang pian olah hanyar tadi kan. 678. Oke, ikuti. Ikuti. Oke. Sambung. Ada lagi yang harus pian setting di sini. Pian menyeting keamanannya supaya orang yang connect tuh kada kawa mutak-atiknya. Inya kan mun orang yang tahu alamatnya diganti-gantinya kena. Iya. Masuk ke browser lagi pian. Kita ke browser lagi. Waduh, Shopee ini. Santar. Iya, ini langsung ja ke status lu semat lah. Nah, pian masuk titik tiga. Ini kan kada pakai sandi ketika orang handak masuk sini. Langsung masuk ja nya. Masuk administration. Administration tuh. Habis itu, nah, nih new password, ganti passwordnya hanyar. Misalkan Beo 2020 gitu tulis. Beo 2020. 2020, habis itu nih masukkan new password lagi. Ya, masukkan new password. Ini sama aja Beo 2020. Ya. Habis itu pilih apply di bawah tuh atau save di bawah tuh, pilih. Oh, ada telepon. Tolak ya dulu. Pilih oke langsung. Sorry lah. Oke. Ada telepon. Aduh, hai, tolak dulu. Oke ya. Saving. Nah, bila orang handak membuka alamatnya di tenda, otomatisnya harus login. Misalkan inya kan password biasanya kan admin. Ya. Admin biasanya kalau kada kawa, inya handak merubah wifi kita. Nah, jadi harus masuk pakai Beo 2020. Hanyarnya kawa menyeting-nyetingnya. Nah, jadi itu aja sebenarnya cara-caranya tuh, Bang, bisa kita pakai untuk WISP. Lancar am sudah kayak WISP. Nanti coba di rumah. Nah, nanti coba di rumah. Ya. Jadi guys, itu tadi perbincangan kita. Mohon maaf agak sedikit campur bahasanya, bahasa Banjar dan Indonesia. Dan Indonesia ya, kurang lebih itu bahasa Banjar. Kita di sini pakai bahasa Banjar biasanya atau bahasa Sampit lah. Ya. Nah, jadi ulu Sampit kita kareh akan HWP bahasa Sampit. Ya, sekian dulu video kali ini. Ketemu lagi di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Aduh, ada telepon bini. Kacau.